wali semetoné. Wéh, usan jeg baca tiang karyané. Wéh, adi jeg liu gati karyané. Niki maka cihna karya ageng sakadi puniki. Tan mrasidayang malih balik ring suang-suang genah sané tiosan, nénten mrasidayang. Niki sané kabaos satwika yadnya kabaos. Suksma dahat aturang titiang majeng ring sang yajamana sané sampun masiaga nyanggra sikian titiang. Wénten Jan Banggul, wénten dané Calang, Lurah Mangap sinareng sami suksma dahat niki sampun sida nyanggra sikian titiang. Niki pinaka cihna sidaning sida panyembrahma sané utama rikalaning yadnya. Rikalaning iraga mayadnya kinucap sakadi puniki wénten karya panyundukan malih jebos. Niki pinaka cihna semeton sareng sami sampun éling antuk swadarma utawi swagina rikalaning semeton nyalanang limbatan swadarma agama. Wénten kinucap ring sastra puniki, wénten tetiga rikalaning punia sané patut gelar. Inggih punika sadana ri kasidaning darma, ada pipis laé dadi anggon nyalanang swadarma, sadana ri kasidaning arta, ané pipis laé dadi anggon sarana iraga urip makarya, sadana ri kasidaning karma, inggih punika punia sané dados anggén maseneng-seneng, niki pinaka cihna. Yaning sampun amuniki to, gedé yadnyané, inggih rikalaning mayadnya, sampun kadasarin antuk usaha. Usaha tulara pania paya pagahan, yan can kenal, yan can darma, ya dwi. Kalau kita sudah mampu berusaha bersungguh-sungguh, niscaya apa yang kita cita-citakan akan tercapai dengan sempurna. Hidup semeton ring Pura Pande. Nah, masih magelo, belum ada acara dulu nih. Dut. Dut. Dut, tartala ada beli cai, Dut. Cang beli. Pesuang iban cainé, Dut. Nani. Icang lakar kayeh malu nih. Wih. Tetujon kayehné pang bersih sih kéto ja. Apang bersih. Ritatkala anaké mayadnya icang apang harum. Benar. Pesu. Nali. Jani icang pesuun kayeh, Li. Hah? Jani icang lakar masulung malu, Li. Wih. Ngeliu-ngeliu naké, apa tetujon masulung? Yén iraga masulung pinaka pratiwi, apang mangidang koné medang iraga ané cén jelek, ané cén melah ring angga sarira, kéto koné, Li. Kéto koné? Benar. Ah, pesu. Jani icang pesuun masulung, Li. Men jani? Icang lakar masuah malu. Adi jog ngeliu-ngeliu naké dah. Benar masuah apa bagus, ritatkala ngamong yadnya iraga apang bersih, kéto suksemané, Li. Kéto suksemané? Benar. Nah, pesu. Nah, jani icang lakar mesu, Li. Nah, mesu. Dadah bali. Nah, bang itu super good, bang itu. Wih, ganteng gitu. Melingsar malu tuh. Melingsar ping telu, tawang cai tetujon melingsar. Apang uyang-uyangan sirahé, Li. Wéh, kéné bocah mabuya kéné ajak nutur. Kéngkén, Li? Mapaila ping telu artiné painget raga kén triloka. Apang éling maring triloka. Nah. Ané suksman trilokané kéngkén? Ada bur. Bur. Ada buah. Buah. Ada suah. Suah. Ané kasangguh bur. Bur alam bawah. Benar. Buah. Buah. Alam tengah. Alam tengah. Suah. Suah. Alam atas. Benar. Artiné? Artiné raga pang nyaksuk beken. Benar. Iraga makarya dini di mercapada di alam bur raga. Suba lantas makikinan, suba ticap karyané, mantep di buah. Buah. Yan suba ticap, iraga masrana antuk mayadnya, ora sida jeg melah pakaryané lakar ngungsi surya. Eh, Li. Hah? Jani icang angok. Ané makada angok? Ningalin kawéntenan semetoné riki warga Pande Suralaga. Benar. Nyak seguyub. Seguluk, segilik, selunglung, sebayang taka, ritatkala ngamong yadnya. Benar. Dija buin ngalihang. Bener. Yan kéné atur-aturané to, pala bungkah, pala gantung, makejang, magenep. Sami sampun jangkep ring sajeroning yadnya, kéto. Né pinaka manusa yadnya yang sesungguhnya. Manusa yadnya. Yan raga manusa yadnya. Ané kasinengguh manusa yadnya. Iraga nyak mapitulung tekén nyama braya. Apa buin paiketan, manunggal di kalaning kawitan. Itu kasinengguh manusa kanang yadnya. Tetujoné apang paraspara sarpa naya. Nah, sagilis kuluk, salulung sabayang naga. Beli galak cara kuluk. Tujuan kéné kéngkén ngomong beli galak cara kuluk. Main di. Hah? Icang adi minyak koné manyama ajak beli uli potongan suba malénan di. Ada itu. Nah, iraga hidup di gumi ini adanya ada ané macan dua bhinéda. Oh, ada jelék, ada melah. Dua hal yang berbeda. Benar. Ada jelék, ada melah. Hah? Pada jomblo. Beli jelék, bisa melah. Ih, beli ada jelék-jelék kan man beli tu. Benar, uli adan suba nyiriang icang melah. Uli adan nyiriang. Adan cainé? Ketut Kartala. Wih. Ketut artinya anak keempat. Ketut anak keempat. Kar, ngaran sekar. Sekar. Tala ngaran natah, icang pinaka bunga natah. Wih. Mandungan saya. Nama désa. Ih. Icang ngoyong itu memberikan kesejukan terhadap warga sekitar gitu. Lain cara beli bunda. Bunda. Bunda yang maketut. Ah. Ada né jelék-jelék kan beli mandun. Mak, iraga sawiréh iraga manyama dini apang cara sepité beli. Artiné? Apang puun-puun ajak dadua. Puun-puun ajak dadua. Lacur nyan icang. Lacur nyan beli-beli maluan mati. Kurenan beliné icang nang pedang. Lacur nyan tiang maluan ngalain-ngalain jak beliné nyan kasugihan beliné icang nang pedang. Ah. Ada jelék-jelék kan beli mandun. Eh, jani kéné beli. Nah, papan karya. Sanggra-sanggra semeton mawinan akéh semeton jagi ngaturang ayah. Benar. Sanggra semetoné. Nah, ada ya. Icang ngapupung. Nah, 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 tunggu dulu. Bang, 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 li. Ngiring-ngiring semeton sareng sami ngaturang ayah. Susi sing tekon, eh. Ini ponakan kedua. Nah, ini ponakan kedua. Swastiastu, Jero Daku. Titiang ngilangan tetamu saking niki. Piragi titiang, titiang saking Pura Désa. Saking Rauh. Nggih. Titiang nawegang titiang majeng Jero Tamiu, yén ida titiang ngiring saking ati niki Jero Tamiu. Pamit ampura titiang, titiang ring posisi gelap, ring daksa désa. Titiang niki pinadia kamaturang punia, matur saking jagat, napi pala gantung, nika tetujon titiang, matur ring Sang Madué Karya, asapunika Jero. Ora tiup ing maneka marwat ring paksinaning désa. Batara Brahma pada pangademetan. Rahayu roh yaya deki Brahma mesti karya maka pamit padang yati. Anu yati padang besar. Anu patut kali besar dan gantung aku padang serana. Oke. Hari manunu semua tu yati sing nang lima. Amuli buat orang ini kalau mati. Segera. Tidak dikenalkan, tidak menjadi jero tangku, menawi terdados titiang mungkin saking napi, tidak. Lagi titiang, nawegang titiang, titiang ring kesima, titiang rauh. Oh, titiang, boya wénten tios jagi ngaturang pejati, ngaturang pala gantung saking jagat titiang jagi mapunia ring Sang Karya, asapunika tetujon titiang. Wah, para dia marwat ring pastimaning désa. Batara Mahadéwa kadang déwata. Karo manut sepati diri bapu. Anu kadang sarana, kala bungkah, kala gantung. Wah, anu sarana matiosan. Yata sinuwah. Kari manut sembah diri serame. Rumah separwat ring kadang maju désa. Segera. Daging titiang jero, titiang ring désa tiang ring utara désa. Titiang boya wénten tios, setuju titiang niki nyelah ring sang madué karya. Tiang daging aturang punia, sadaging jagat kula gantung napi saluiré, nika setuju tiang rauh hari mangkin. Wong Pradia marwadané utaraning désa. Yohan sing saya ya niki. Sembah dening sira Betara Wisnu. Lanjut, hari manung sembah dening sira Rama Bapak. Menawa anu ya di pada serana. Kalau bunga, kalau gantung, mau gantung, mau dosa. Aku dipanggil baru dari mana majelis. Segera. Raden Agung Sakya, Raja Raja Kami, menawi kedados titiang saking napi silakan. Inggih. Suksma titiang, titiang ring pasisi Segara Tengah niki titiang. Boya wénten tios titiang. Daging aturan sadaging daging pala bantung sadaging jagat. Titiang saking Sukabumi titiang mamargi niki nyelah sang madué karya. Niki rauh titiang nemu sang madué karya. Boya wénten tios setuju titiang niki. Sahananing wénten saking kakang titiang lagi mapunia, asapunika tetujon titiang. Waduh. Wah, Pradia marang ing madyaning désa. Pademangan tanang wah Pradia campur kayu punani. Hari manana sembah dini sira Rama Bapa. Menawa anu kang banten, kala buka, kala bantu, wah banten mesuk. Hari manana sembah dini sira Rama Bapa. Aku sing bawa marang ing madyaning désa. Segera. Ada putih menang dua tiga. Lantur pun margi, lantur, lantur, lantur pun margi. Ya, nih. Margi terus margi. Purwa daksina ping tiga, oke. Galir. Iya. Gal, Mister, gal, gal, ya, ngengkok. Iya. Gal dong, gal dong, ngengkok. Iya. Iya. Iya, lelasan nginyah nih. Iya. Iya. Iya, iya. Kirim kerisnya, kirim.